Baik, di sini Hulun ya, akan membawakan penyuluhan tentang COVID. Kan di sini kan COVID ini kan terlalu luas banget kan, soalnya COVID ini kan baru muncul juga, jadi heboh banget dengan masalah penyakit ini. Jadi jelaskan bagaimana caranya untuk mencegah COVID itunya dengan cara bagaimana. Jadi sebelumnya di sini suster akan mengajarkan cara mencuci tangan yang tidak sadar harus suster Abang, ini abang manis, di foto ya Bapak? Di video tidak. Edukasi bagaimana pencegahan atau apa itu COVID itu ya. Nah, sebelumnya di sini suster akan mau tanya dulu. Kemarin kan suster udah ajarkan cara mencuci tangan yang bagaimana. Apa? Kalau
1000 jari. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Nah, udah selesai ya. Semuanya udah ingat? Ingat. Nah, sudah paham? Nah, cara pencegahan salah satunya dengan cara mencuci tangan ya. Coronavirus yang disebabkan penyakit virus itu sendiri. Ya, virus ini kan yang munculnya dari awal kan di negara Wuhan kan, yang tahun 2020 pada bulan Februari ya. Nah, dari manusia ke manusia. Nah, virus ini gejalanya seperti apa? Nah, di sini ada gejalanya seperti demam, batuk pilek, letih lesu, terus sakit tenggorokan, gangguan sistem pernapasan. Kita harus ke rumah sakit untuk mengecek mengambil darah apakah itu virus atau penyakit lain. Hanya seperti itu. Nah, di sini ada penularannya. Penularannya melalui apa saja? Nah, yang pertama penularannya itu droplet atau tetesan cairan yang berasal dari batuk dan bersin. Nah, masker itu kan biasanya cairan atau droplet ya, cairan harian ini kan biasanya sering keluar kan. Itu kan maskernya. Jadi secara dasar dari udara itu langsung terbentuk dan berjabat tangan. Nah, kita kan nggak tahu kan pada saat kita habis jalan kemana, pulang-pulang ke rumah langsung berjabat tangan. Kita kan nggak cuci dulu kan. Jadi di sini nih salah satunya juga. Jadi di mana kita bertempat di jalan di tempat umum seperti itu kan, kita kan nggak tahu bakterinya ada di mana-mana. Maksudnya kayak uang seperti itu ya, uang itu dari siapa saja kan langsung menyentuh kan. Jadi di situ tuh penularannya itu dari bakteri uang itu juga bisa terinfeksi. Agar stamina tubuh tetap prima dan sistem imunitas kekebalan tubuh meningkat. Nah, yang kedua, mencuci tangan secara teratur menggunakan air, sabun, dan hand berbasis alkohol. Nah, yang ketiga, ketika batuk dan bersin, tutup hidung dan mulut Anda dengan tisu atau lengan atas bagian dalam. Empat itu hindari kontak dengan orang lain atau berpergian ke tempat umum. Terus yang berikut ada hindari makan, minum dan mulut, gunakan masker menutup mulut dan hidung ketika Anda sakit atau saat berada di tempat umum. Yang kedelapan itu meninjau perjalanan ke daerah-negara virus ini. Jadi contohnya juga virus negara Wuhan, kayak negara Indonesia Jakarta ini sendiri. Contohnya tuh kita posisinya di Papua nih. Nah, kalau kita mau rencanakan berangkat ke luar kota seperti di negara Wuhan atau enggak di Jakarta. Jadi kita tuh di sini kan di negara Wuhan di luar sana sama di Jakarta itu kan sudah zona merah kan, karena dampak COVID itunya makin meningkat. Jadi kita tuh harus tindakan dulu, takutnya sudah zona merah jadi bisa berbahaya buat kesehatan kita. Anda merasa kurang sehat, terutama jika Anda merasa demam, batuk, dan sulit bernapas. Nah, ketika kita saat sakit, pilek, sakit kepala, mungkin tubuh kita tuh udah sakit gitu, itu tuh seharusnya kita harus diisolasikan diri biar nggak boleh keluar. Contohnya kayak di pasar, di gereja gitu kan, soalnya kalau kita sakit itu kan sistem virus itu kan gampang banget terpengaruh ke kesehatan kita. Buat itu pada masker yang sudah digunakan dengan tepat dengan benar, lalu menjaga tangan Anda setelah menggunakan masker. Jadi di sini kita akan mengajarkan ya cara memakai masker, terus setelah itu kita gunakan kalau main
masker yang sekali pakai sama masker yang kain. Bepergian, bagaimana cara melepas masker yang benarnya seperti apa? Terus jika kain dilipat, direndam ke dalam air hangat atau tidak direndam pakai air dingin. Sampai ya. Yung arat, ano ko nih? Maksudnya ini. Bang Arta, nah cara pencegahan yang pertama kan dengan cara mencuci tangan kan. Nah yang kedua itu dengan menggunakan masker yang tadi suster ajarkan ya. Nah yang ketiga ini bagaimana yang benar ketika batuk, kan biasanya orang di jalan-jalan kan suka batuknya kayak gitu kan. Nah seharusnya itu di sini suster akan menjelaskan bagaimana cara ketika batuk itu yang sebenarnya seperti apa. Nanti dimohon perhatiannya ya. Yang pertama ketika kita ingin batuk itu yang pertama tuh menutup ini tangan. Jadi ketika ada orang di samping kiri berarti menutup tangannya sebelah sini gitu langsung. Nah ketika orang itu ada di samping kanan batuknya menghadap di bagian kiri. Ketika orangnya tersebut di bagian kiri kanan berarti batuknya menghadap di bagian depan gitu. Udah paham? Sekarang kan kita sudah mengecek di TV darah Bapak Ibu. Nah hasilnya kan seperti itu tadi yang saat tadi suster sudah memberitahukan. Nah sekarang kan kita nanti akan melanjut dengan bahas tentang COVID kan. Jadi di sini salah satunya itu di sini suster akan mengajarkan cara cuci tangan itu yang sebenarnya bagaimana ya. Baiklah, nanti kita mulai. Basahi tangan dulu terlebih dahulu. Sekarang akan kita berikan Bapak Ibu dan hitungannya cara cuci tangannya itu ada 8 tahap ya. Yang pertamanya itu dibasahi dulu, terus 1, 2, 3, 4. Nah setelah ini terus yang keduanya gini 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Terus di sela-sela terus tangannya seperti menunjuk 1, 2, 3, 4 dibersihkan. Terus habis itu yang sebelahnya, habis itu di kuku-kuku ujung-ujung kuku ya sampai 4 kali. Nah udah 4. Terus di punggung 1, 2, 3, 4 sebelahnya 1, 2, 3, 4. Terus di jari-jari 1, 2, 3, 4. Habis itu gerakan menguncil 1, 2, 3, 4. Habis 3, 4 sebelahnya 1, 2, 3, 4, 3. Ini tujuannya yang kayak gini, ini tujuannya untuk bersihkan kotoran-kotoran pada ujung kuku ya. Seperti itu. Sudah paham? Kan kita sudah menyelesaikan bagaimana cara mencuci tangan. Nah besok suster akan menjelaskan tentang COVID-nya ya. Tapi sebelumnya maunya berapa lama waktunya? Tempatnya di mana? Oke, baik-baik. Sesuainya 20 menit. Kita jumpa lagi di sini ya. Nanti akan menjelaskan bagaimana COVID itu, terus bagaimana cara pencegahannya ya. Besok nanti waktu jam 3 sudah ada di sini ya. Jika pasiennya belum dikasih samping bagian kiri. Nah, bagaimana kita batuknya di arah mana? Ada di bagian kiri, kita batuknya kemana?
sangat beresiko kalau tidak menggunakan masker. Sejauh ini sudah jelas ya. Iya Bapak Ibu, untuk sekarang saya kan sudah menjelaskan dari pengertian, tanda gejala, bagaimana cara pencegahannya. Nah sejauh ini saya mau tanya nih, apakah pemahaman Bapak Ibu seperti apa? Jadi di sini saya akan tanyakan sebenarnya Adek Eri, tanda dan gejala itu seperti apa? Tanda dan gejala dari Iya. lesu, sakit tenggorokan, dan sesak pernapasan. Benar sekali. Terus yang berikut, nah ketika kita sakit, ketika kita menderita, nah apa yang harus kita lakukan? Pencegahannya dengan cara apa? Ayo Bapak Apik, dengan cara apa? Iya, isolasikan diri. Cepat ke puskesmas atau yang terdekat. Iya, betul sekali. Pakai masker, Nah, betul sekali. cuci tangan, Iya, benar. batuk. Di sini itu sangat benar yang Bapak Apik sebutkan. Ya, emang nanti suster akan tambahkan. Nah, cara yang itu harus kita itu pastikan imun kita itu tetap kuat. Nah, yang kedua mencuci tangan selalu, terus ketika batuk, terus hindari kontak dengan orang lain, terus jika mau bepergian harus tetap. Bapak Ibu, sekarang untuk penyuluhan atau edukasi tentang COVID sudah selesai ya. Terima kasih atas waktu dan kesempatannya. Semoga bermanfaat. Sehat selalu, selamat sore. Terima kasih juga. Whispers in the morning of love asleep and tight are rolling by like thunder now as I look in your eyes. I hold on to your body and feel each move you make. Your voice is warm and tender, love that I could not forsake. Sick with it. 'Cause I'm yours.